Hai nyak Boceh, pane na kuak peugah batu bata. Nyoe kan karab buleuen puasa, buleuen Ramadan. Kan payah tapeusiap kayèe buleuen, peugöt cagruk, peugöt nyoe, peugöt jéh. Hai Cik Ri, nyoe keuh buleuen puasa. Kon kayèe tapeusiap, droe tapeusiap untuk menghadapi buleuen puasa. Karena bak lé nèk lôn Syakban peugleh tuboh, Ramadan tu peugleh até. Nyan cit barang ka pasti nyak Boceh. Tapi, di sampéng tapeugleh tuboh ngon até, nyang laén peureulèe cit. Peunteng cit beuna péng i rumoh, breueh i rumoh, eungkôt dan sebagai jih, kayèe beuna. Meunyoe na breueh, na eungkôt, hana kayèe ngon tamagun kiban. Itôh ujeuen-ujeuen teungoh buleuen puasa. Kon peureulèe cit kayèe. Sabab meunyoe hana tapike jinoe, watèe buleuen puasa hana peusiapan tanyoe. Susah teuh bèk teungoh puasa, pruet deuk, tapike pat eungkôt, pat